Léim mé de phreab ón leaba nuair a chuala mé an guthán ag bualadh. Agus síos an staighre liom mar shionnach i ndiaidh giorria. Nuair a d'fhreagair mé an fón, bhí tuirse an domhain orm agus níor thuig mé céard a bhí ag rá ag an cainteoir. Bhí ionadh orm nuair a chuala mé an focal 'comórtas' ach d'athraigh an mothúchán sin go áthas nuair a d'fhoghlaim mé go raibh an bua agam i gcomórtas scoile. Ghlac mé páirt sa chomórtas cúpla seachtaine roimhe ach níor shíl mé go mbuafainn an comórtas i mo bhrionglóidí is ólta. Ach bhí an t-ádh dearg orm mar bhí an duais 2 thicéad chuig na Cluichí Oilimpeacha i Londain an mí dár gcionn. Bhí mé ar mhuin na muice agus le deifir thug mé cuireadh do mo sheanathair teacht i mo theannta. Bhí gliondar croí air nuair a d'fhoghlaim sé an dea-scéal chomh maith agus ansin d'ullmhaigh mé don eachtra mór. Bhí mé ag tnúth leis an lá a bhí romham agus rinne mé staidéar ar an gclár na n-eachtra. Bhraith an ama idir an gclaí agus na cluichí cosúil le 10 mbliana ach nuair a chualamar ar an bplein chuig Londain bhí mé ar bís fós. Ba bheag nár thit mé i laige mar bhí an áit dubh le daoine. D'ascail mé isteach sa chathair agus bhí an t-atmaisféar leictreach i gchuile áit. Bhí ticéid againn chuig na eachtra leadóg an lá ina dhiaidh sin agus bhíomar ag fanacht in óstán in aice leis an chúirt leadóige. Chonaic mé cúpla cluichí ar na scáileáin tríd an gcathair agus nuair a chuamar go bialann ní raibh mé ábalta chun aon bia a n-ithe mar bhí sceitimíní an domhain orm. Nuair a d'fhill mé chuig an óstán chaith mé ama tamall ag féachaint ar na radhairc ó mo bhalcóin. Chuaigh mé chuig mo leaba agus bhí mé ina codladh roimh bhuail mo cheann an piléar. D'éirigh mé de gheit ar an lá mór agus chuamar chuig an chúirt go luath. Bhí na mílte sa staid romhainn agus fuaireamar ár dea-shuíochán compordach taobh thiar den moltóir fós. Bhí siad socair nuair a chleachtaigh siad ach chonaic mé go raibh siad ag sceimhlithe ina mbeatha. Bhíomar ag freastal ar an gcluiche ceannais agus bhí an atmaisféar dochreidte nuair a bhrostaigh na iomaitheoirí amach ar an gcúirt. Thosaigh an cluiche tar éis tréimhse tamaill agus bhí siúl ag na slua go mbuafadh imreoir amháin mar ba Sasanach é. Is minic a bhain scangán léim as garrán mar thosaigh an fear eile ag imirt thar barr agus nuair a lean an cluiche chuig an dara straw d'imigh cuid den lucht féachana abhaile mar smaoinigh siad go gcaillfeadh an imreoir Sasanach. Chuaigh an fear Sasanach as amharc nuair agus nuair a d'fhill sé, chuir sé fheabhas ar a gcluiche. Scóráil sé go leor pointe agus agus ní raibh a chomhrac ábalta chun an urchar a fhilleadh. Gan rabhadh faoi pointe cluiche ag an duine Sasanach, bhí daoine ar fud an domhain ina dtost nuair a bhuail sé a urchar deireanach. D'eitil an liathróid tríd an aer agus phreab sé ar an talamh faoi dhó. Bhuaigh an fear Sasanach an comórtas ach níor chroith sé lámha leis a iomaitheoir eile. Rith sé timpeall an chúirt le háthas ina áit roimh a bhonn óir a ghlacadh. Bhí gob coirce orm mar níor thug sé aon chomhbhrón chuig a imreoir. Shiúil sé chuig an seomra gléasta ach d'fhan an imreoir ar an gcúirt agus labhair sé leis an slua. Bhí trua agam ar an imreoir eile mar is imreoir den scoth é agus chaill sé fós. Filleann an feall ar an bhfeallóir mar níos déanaí nuair a bhí mé ag fágáil an chúirt, tháinig feidhmeannach agus d'fhoghlaim mé go raibh an buaiteoir ag úsáid drugaí agus bhí sé díchealaithe ón comórtas. Fuair an fear eile an bonn agus bhí mé sásta ansin. Tá na cuimhne ón iarnóin sin chomh soiléir i m'aigne go dtabharfainn an leabhar gur tharla sé inné, ach tá siúl agam nach bhfeicfidh mé aon duine ag déanamh séitéireacht cosúil leis sin arís.